Hello everyone, welcome back to Glory English Language Academy. Today we are learning colors. Let's get started. Write the colors. ပုံထဲကအရောင်ကိုကြည့်ပြီးတော့ color ထဲမှာအရောင်ရဲ့နာမည်တွေခြာရေးရမယ် 1. Green 2. Red 3. Brown 4. Yellow 5. White 6. Orange 7. Blue 8. Black 9. Purple နောက်ထပ် task တစ်ခုက Walking pairs Ask and answer what's your favorite color What's your favorite color ဆိုတဲ့မေးခွန်းကိုတငယ်ချင်းနဲ့အတူအမေအပြေးလေ့ကျင့်ပေးရမယ်ဘယ်လိုမျိုးလေ့ကျင့်လဲရလဲဆိုတော့တငယ်ချင်းကမေးလိုက်တယ် What's your favorite color နောက်တစ်ယောက်က My favorite color is green Practice လုပ်ထားပေးကြပါအောင်ရှင် Let's call it a day. Bye bye.